Tuni kum thah nehkhom chei ahin, mei hung kihom pan tai. Me kilah ri hoi ve. Mebel kidop pan tauvin, mebel kidop pan uvin tua hi. Aban le, an nehkhom kan nei diu tuni kum thah dinga chaina hung hi ding tai. Tuni lha ka me diu hi, sajuh sa. Gamlenga che hon sajuh sa an kap uvin hichu ka kihon u ahin. Mebel kidop ho ahiuvin. Akidop ding jong hung pan tan, kidop nailou jong um nan ahi. 2021 nehkhom, kum thah limna nehkhom achaina nilhah ahitan. Lunghel hung um lheh in ahi. Hei, kum thah kichai ta. Houbung mipite ho, khosung mi jouse lai a hin nehkhomna um jing ahin, mi akigol suh tan. Tahi taona kiman le, bu neh hung kipan ding tai. Nehkhom akipan tan, 2021 kum thah limna a nehkhom achai nikho ahitai. Tuni lha hi vohcha toh sajuh sa kan neh diu ahi. Houbung secretary pa le insung mite ahin. Amaho hi mi atam thou uvin. Hi Pu Paulun le insung mite ahiuve. Pu Pau le ajinu le achate ni. Ama khun neipa langa khu hung in. Haosapa le insung.